Ada perubahannya nggak setelah menggunakan eco Ya, racing ini? perubahannya ya itu kalau yang saya tahu sekarang ya itu ke bensin itu. Iya, iya. Tapi kalau ke mesin ya saya kurang paham juga itu kalau ke mesin. Iya. Cuman perasaan mesin itu agak halus gitu. Iya, iya. Terus Bapak dari sini biasanya berapa jam ke sana keberangkatan? Dari rumah ya. Iya, ke sekolah? Kalau dari rumah ke sana itu sekitar 45 menit gitu. Ah. 45 menit. Jarak tempuh itu 35 kilo. Karena ini cc-nya agak tinggi ini, 2,0 kan. Iya. Itu agak boros juga gitu kan. Kemarin itu biasanya 2 kali bolak-balik itu 160. Setelah saya coba kemarin ngisi itu sama orang bengkel itu, Pak, kalau pertama ngisi kasih 2 aja. Nah, jadi saya kasih 2 dulu gitu kan. Iya. Tapi setelah itu saya kasih 1 aja. Ya alhamdulillah sekarang bolak-balik 2 kali itu cuma 100 itu. Masya Allah. Iya, iya, dahsyat ya. Pokoknya eco racing luar biasa ya. Pengaruhnya ke penghematan ini. Iya, iya. Gimana Pak? Jadi eco racing dahsyat ya? Luar biasa. Bagaimana pesan Bapak untuk eco racing ini Ya, Bapak untuk kami? Yang jelas ini adalah solusi gitu kan. Apalagi sekarang BBM mulai naik bagi masyarakat. Jangan ragu lah. Iya. Yang jangan ragu kalau memang mau coba dulu gitu. Iya. Coba dulu, dibuktikan dulu betul enggak gitu kan. Dibuktikan dulu. Luar biasa ini. Masya Allah. Jadi penghematan keuangan. Apalagi saya tiap hari ini jarak tempuh ke sana ke sekolah itu ya sekitar 35-70 kilo lah sehari. Oh iyalah Pak, makasih Pak ya atas wawancaranya nih. Mudah-mudahan eco racingnya lancar insyaallah. Alhamdulillah.